Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Иаанкылоуп ҩыџьа. Урыстәыла атәылауаҩ Михаил Маслов дыршьит ҳәа азинхьчаратә усбарҭақәа гәҩарас ирымаз. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра излаанацҳауа ала, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи убас Очамчыра араионтә ҟәшеи ршьауӷаԥшааратә усбарҭақәа русзуҩцәеи еицымҩаԥыргаз аоперативтә ԥшааратә усмҩаԥгатәқәа ирыбзоураны аҳәынҭавтоинспекциа Маҷаратәи агәаҭарҭа ҭыԥ аҟны даанкылан, 1995 шықәса рзы ииз Кәтол ақыҭан инхо Беслан Ҭемыр-иԥа Ахсалба. Даанкылоуп иара убас ари ақыҭан инхо, 1996 шықәса рзы ииз Саид Русҭам-иԥа Сақаниа. Ахсалбеи Сақаниеи рҿахәы рҿыхраан иҟарҵаз ацәгьоуразы рҿы рықәыԥшит. Аусҭҵааҩцәа урҭ ирымырхит ашәарыцагатә шәақь 12-тәи акалибр. Саид Сақаниеи Беслан Ахсалбеи амедицинатә гәаҭара ахысра мап ацәыркит. Убри иахырҟьаны Очамчыратәи араионтә усӡбарҭа 15 мшы аҭакра рықәнаҵеит. Ари ацәгьоура аҭыԥ аман ажьырныҳәамза 14 рзы, ҵхабжьон асааҭ 1 азы, ҩыџьа асабрадақәа рҿаҵаны ашәарыцагатә шәақьқәа кны иқәылеит 1977 шықәса рзы ииз, Костромантә иааны аамҭала Тамшь ақыҭан инхоз Михаил Маслов дыршьит. Ари ахҭыс азы иаразнак ашьауӷатә усҭҵаара хацнаркит Очамчыра араион апрокуратура. Аусҭҵаатә ҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥсни Урыстәылеи ринформациа координациатә центр имҩаԥнагоит акриминалистикатә експертизақәа, иара убас аусмҩаԥгатәқәа жәпакы ацәгьоура шыҟалаз ашьақәыргыларазы. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба агәабзиарахьчара азҵаарақәа рзы аилацәажәара мҩаԥигеит. Аԥсны Ахада ипресс-маӡаныҟәгаҩ Наала Аҩӡыԥҳа излаалыцҳауала, атәыла ахада иазгәеиҭеит амедицинатә усбарҭақәа рганахьала агәынамӡара змоу ауааԥсыра рхыԥхьаӡара шырацәаҩу. Много раз соприкасаясь с представителями этой сферы в других государствах, о наших специалистах говорят как о специалистах высокого уровня. Но нельзя отрицать, что есть и свои недостатки, свои проблемы. Очень много за последнее время я слышу нареканий, несмотря на то, что нами принимаются меры по созданию возможностей решения задач, связанных с лекарственными препаратами, связанные с расходниками, которые должны быть во всех больницах. Почему наши люди, попадающие в больницы, должны покупать по тем рецептам, которые выписываются теми же лечащими врачами, в тех же аптечках, которые вы сами организовали у себя на площадках? Министру здравоохранения я открыто говорю: закройте мне эту тему. Все лекарственные препараты, которые получаем мы и тратим мы с вами значительные средства, а в этом году предполагается еще больший объем. Все должно попадать в больницы, и должна быть соответствующая работа по контролю за использованием этих средств. Я говорю с вами открыто. Я поручу Генеральной прокуратуре, министру внутренних дел произвести полную проверку за предыдущий период. Все те объемы средств, которые мы выдавали по финансированию на приобретение, как говорится, лекарственных препаратов, расходников, каким образом были организованы эти работы и куда они дошли. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба апрокуратура ахадеи аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи рнапы ианиҵеит агәаҭарақәа мҩаԥыргарц. Уахь иаҵанакуеит ахәшәқәа раахәара иахҭнырҵаз, урҭ шеиҿкааз, насгьы ишеихшаз. Атәыла ахада убасгьы аминистрцәа реилазаара анапы ианиҵеит агәабзиарахьчаразы азакәан анагӡаразы иахәҭоу актқәа аус рыдулареи рышьақәырӷәӷәареи рыла еиқәдыршәарц. Аԥсны адәныҟатәи аусбарҭа абжьы ақәнаргеит Қырҭтәыла адәныҟатәи аусқәа рминистр Залкалиани иҟаиҵаз аҳәамҭа. Уи ааԥхьара ҟаиҵоит Урыстәыла ашҟа Егры аӡиас ала агәаҭарҭа ҭыԥқәа раартра аус иацхрааразы. Залкалиани излазгәеиҭаз ала, аушьҭырҭа ҭыԥқәа раркра ашәарҭа ӷәӷәа аԥнаҵоит ԥықәсылада ауааԥсыра рынеиааиразы. Аха убри аамҭазы аҳәынҭқарратә ҳәаа аамҭала аркра зыхҟьаз ҳәа Қырҭтәыла адәныҟатәи аусқәа рминистр ажәакгьы имҳәеит. Ицәырҵуеит абас еиԥш агәаанагара, Қырҭтәыла адәныҟатәи аусқәа рминистр итәыла аҩныҵҟа имҩаԥысуа аусқәа ҳәа акагьы издырӡом ҳәа. Хаҭала иаҳҳәозар, аепидемиологиатә ҭагылазаашьа зеиԥшроу абас азгәаҭоуп Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра аҳәамҭаҿы. Иаҳгәалаҳаршәап, Қырҭтәыла агәабзиарахьчара аминистрра адырраҭарақәа рыла аҵыхәтәантәи аамҭазы ицәырҵыз аҿкы чымазара иахҟьаны 17-ҩык ауааԥсыра рыԥсҭазаара ишалҵыз. Ҳаамҭазы уи иамҽханакхьоу ауааԥсыра 1000-ҩык рахьтә 250-ҩык ыҟоуп. Абри ачымазара Аԥсны ауааԥсыра рацәыхьчара аҳасабалоуп аҳәаагьы аамҭала аркра зыхҟьаз. Аха Қырҭтәыла адәныҟатәи аусқәа рминистрра ас еиԥш иҟоу афактқәа ахахьы иаанагом. Ауааԥсыра аԥықәсылада аҳәаа рахысроуп изышьҭоу абри аҩыза аҭагылазаашьаҿы ҳәа азгәаҭоуп адәныҟатәи аусқәа рминистрра аҳәамҭаҿы. Аахыҵ Уаԥстәыла ахада Анатоли Бибилов Аԥсны иҟоу Аахыҵ Уаԥстәыла ацҳаражәҳәаҩ Алан Елбакиев ииубилеи идиныҳәалеит. Иазгәеиҭеит, аԥсадгьыл ахьчара аҟны еиԥш, Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи реизыҟазаашьақәа рырҿиараҿгьы уи илагала шдуу. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра асаит. Аахыҵ Уаԥстәыла ахада агәыӷра ааирԥшит ҳареспубликақәа рыбжьара аизыҟазаашьақәа аԥхьаҟагьы аҿиара шроуа азы. Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи реиҩызаратә еизыҟазаашьа аҿиараҟны илагала дуи 60 шықәса ихыҵреи раҳаҭыр азы Анатоли Бибилов Аиҩызара аорден ҳамҭас ииҭеит Алан Елбакиев. Аԥсны ашьхақәа рҟны иҭахеит хҩык Урыстәылатәи аруаа, ҩыџьа ахәрақәа роуит. Аладатәи арратә округ апресс-маҵзура излаанацҳауа ала, амашәыр ҟалеит ажьырныҳәа 18 рзы Ҵабалтәи аҽазыҟаҵарҭақәа рҟынтә арратә техника рыманы рҭыԥ ахь ианыхынҳәуаз аамҭазы. Амҩан акәылӡтәы техника хышәҭны аҩхаахь иҭаҳаит. Ҩыџьа ахәрақәа зауз аруаа вертолиотла агоспиталь ахь инаган. Урҭ ацхыраара рыҭоуп, амашәыр зыхҟьаз аилкаара иаҿуп. Ҳазҭалаз ашықәс ажьырныҳәамза 1 инаркны амч аиуеит иҳаҩсыз ашықәс нанҳәамзазы Аԥсны Жәлар Реизара асессиаҿы ирыдыркылаз ашәахтә қәҵара апатенттә системазы Аԥсны аҳәынҭқарра азакәан. Уи ҷыдарақәас иамоу, насгьы уахь иаҵанакуа иарбан усуратә хкқәоу еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Шәахәаԥш Дениза Гергиаԥҳа иазлырхиаз анҵамҭа. Ҳазну аамҭазы Аԥсны аус руа иалагеит ашәахтә қәҵаразы азакәанқәа ҩба. Иҷыдоу ашәахтәи, ҳазҭалаз ашықәс ажьырныҳәа 1 инаркны иҿыцны ирыдыркылаз апатенттә системеи. Иазгәаҭатәуп азинхаҿқәа апатенттә система ишаҵанамкуа. Урҭ ишыршәац иршәалоит иҷыдоу ашәахтә. Азакәан ҿыц ахь иаҵанакуеит хаҭалатәи аусҭгалаҩцәеи ауаҩытәыҩсатә хаҿқәеи русура ахкқәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп аветеринартә усқәа рынагӡаразы, атуристцәа ҽыла рымҩаԥгаразы, ахәаахәҭразы, аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа музыкала реиқәыршәаразы, амаҭәарқәа рыла азыҟаҵарақәа рымҩаԥгаразы, убас егьырҭ аусҭкыларатә хкқәа. Апатент системазы азакәан ишьақәнаргылоит анаплакқәа русура, иҳәеит Аԥсны ашәахтәқәеи аизгақәа рзы аминистр ихаҭыԥуаҩ Александр Гәлиа. Мызкы, ҩымз, хымз, ну, 10 мзы рҟынӡа ишәар ҟалоит апатент, нас игәы ҭынчуп, уаҳа аӡәгьы дилакьысыргьы ҟалаӡом, избан акәзар, иареи аҳәынҭқарреи реизыҟазаашьа иӡбуп убра. Ашәахтә маҵура аус ашәразыҳәангьы иаҳа имариоуп, избан акәзар, даҳдыруеит ауаҩы иззаҳҭаз апатент, аус ахиуа иаҳдыруеит, хымз рзыҳәан игазар, хымз ҳаргьы ҳҭынчуп, иара ишҟа уаҳа ҳнеиӡом. Шықәсык иагар, шықәсык импыҟны ҳнеиӡом. Апатент аахәара ашәахтәшәаҩы азин инаҭоит иарбоу аамҭа ҳәаақәа ирҭагӡаны ихатә ус амҩаԥгара. Апатент зго аусҭгылаҩ хаҭала аус иуроуп, иҟалаӡом иуск даҽа шьоукы адиԥхьалар. Иус иаҭаху ахарџь иара ихахьы игароуп. Апатент ԥыжәарас иамоу аусҭгылаҩцәа уи мызкы инаркны 12 рҟынӡа ҿҳәарас иаҭаны ианаархо, ашәахтәқәа зегьы заа иршәоит, уи алагьы 40% ашәахтә харџьқәа аекономиа рызнауеит. Ҳтәыла мрагыларахьтәи ахәҭаҿы акәзар, уи еиҳагьы ирмаҷуп. Очамчыра араион азыҳәан, Тҟәарчал араион азын, Гал араион азын иҵегь изырмаҷу акоэффициентқәа ыҟоуп. Ара егьырҭ араионқәа рҟны шықәсык азыҳәан иугозар апатент, 60% ауп иушәо. Анҭ араионқәа рҟны шықәсык азын иугар апатент, 50% ушәоит. 10%-к рыла еиҳагьы имаҷуп. Апатент система иаҵанакыз анаплакҩы днеироуп ашәахтә аинспекциахь. Иҟоуп ишьақәырӷәӷәаны апатент аҭашьа аԥҟарра. Аԥҟара инақәыршәаны анаплакҩы иԥхьаӡаны ирҭоит ихәҭоу ашәахтә. Апатент ахә анишәалак ашьҭахь инапы иадыркуеит абланк. Хаҭалатәи ахаҿқәеи ауаҩытәыҩсатә хаҿқәеи апатент аиуразы иаларҵо адокументқәа еиԥшӡам. Апатент система абри азакәан иақәшәо днеироуп ашәахтә инспекциа аҟны, убра аинспекциа аҟны арзаҳал иҩроуп, иахнагоу зегьы адокументқәа риҭароуп убра, убра хәымш рыгәҭаны иахәаԥшроуп, даҵанакуа, даҵанамкуа абри ашәахтә шәҩы. Абри азакәан иаҵанакуа афизикатә ахаҿқәа, уи абри ахатә ҩнқәа змоу, ауадақәа аԥшьацәа рахь ирызҭо аԥшьара азыҳәан, убарҭ роуп уа иаҵанакуа. Урҭ ирымазароуп апаспорт, ахаҭалатәи урҭ ашәахтә маҵура аҟны инеины аучет иқәгылароуп. Апатент система иаҵанакуа анаплакҩы ашәахтә инспекциаҿы апатент иоурц илшоит хәымш рыҩныҵҟа. Дарбанзаалак илшоит иҭел ихы иархәаны ишәахтәқәа шәу ишәамоу аилкаара. Апатент ҿҳәарас иамоуп мызкы инаркны шықәсык аҟынӡа. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭамаз Чкәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсшьара мшқәа рзы Очамчыра араион аҿы 30-ҩык иреиҳаны ашәарыцаҩцәа аалархәны, анхацәа аԥхасҭа рызҭо агыгшәыгқәа рышьразы ашәарыцара еиҿкаан. Ауснагӡатәы аԥшьыргеит аҭыԥантәи ашәарыцаҩцәеи Аԥсны ашәарыцаҩцәеи аԥсыӡкыҩцәеи реидгылеи. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа зегьы Очамчыра араион аҟны ақәыџьмақәеи абгалаџқәеи анхацәа ирырҭахьоу аԥхасҭа акырӡа ирацәоуп. Анхацәа ражәақәа рыла, мчыбжьык мҩасуам агыгшәыг аԥхасҭа ҟанамҵакәа. Имаҷым ахҭысқәа иаапкны иҟоу ақәыџьмақәа мамзаргьы абгалаџқәа ауаа ирзыҭрысны ианрыцҳахьоугьы. Еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа рҿы анхацәа аԥхасҭа рызҭо агыгшәыг аҿиара ҳәаа ақәырҵоит, иахылаԥшуеит, аха уи ахарџь маҷымкәа иаҭахуп. Ҳреспубликаҿы иҭацәу адгьыл ҵакырақәа ахьырацәахаз иахҟьаны иҿиеит агыгшәыггьы. Мҽхакы ҭбаала ашәарыцара араион аҟны ишымҩаԥгахоз аҭыԥантәи ашәарыцаҩцәа заа ирыларҳәахьан. Еибырҳәахьаз аҭыԥ аҿы ашамҭаз дара еизо иалагахьан. Ас еиԥш иҟоу ашәарыцараҟны аҭыԥ ҷыда ааныркылоит алашәарыца бзиақәагьы. Ашәарыцаҩцәа зегьы анеиза, аԥышәа змаз аиҳабацәа аҿарацәа ирзеиҭарҳәеит изықәныҟәашаз аԥҟаррақәа. Анаҩс амҩақәа аанкыланы алақәа абна иларҵеит. Ҽнактәи ашәарыцара иалагӡаны иалыршан абгалаџқәа фба рышьра. Абра ҳаизеит Кындыӷ, Џьгьарда, Кәтол, аҷкәынцәа зегь ҳаизан, абра абга ақәыџьмақәа ҳрышьҭоуп, аԥхасҭа ӷәӷәақәа ҟарҵеит, амнацә дуӡӡак ыфан иҭажьуп Лиаԥана, иаҳшьыз рацәоуп. Абас мчыбжьык ахь знык, ҩынтә абас ҳҽазҵәылхны ҳшәарыцаларц ҳҭахуп. Ақәыџьмақәа рахь. Иашоуп, аҩада ԥсаатәгьы ршьуеит, егьиуеит, аҷкәынцәа, аха ирдыруазааит, адырра анраҳҭалак, зегьы еизаны, ҳаицныҟәаны, ашәарахгьы бзиоуп, аха абарҭ агыгшәыг ауаажәлар, ҳауаажәлар ирԥырхагоу рышьра азыҳәан абас аиҿкаарақәа ҟаҳҵоит. Иазгәаҭатәуп ас мҽхакы ҭбаала ашәарыцара анеиҿыркаауа Аԥсны ашәарыцаҩцәеи аԥсыӡкцәеи реидгыла иалшо ала ацхыраара шыҟанаҵо. Абга ҳҿамҳаит, аха абгалаџқәа ҳҿаҳаит. Хәба ҟацыра ҳшьит. Иаҳҭахгәышьан абга ҳшьырц, аха ари аганаҟны иахьа иҟаӡамызт. Абас ҳаиқәшәалоит, ауаа ианырҳәо, ақыҭауаа арахь шәааи, ма даҽа қыҭак аҟны, иҳалшо рылагьы ҳанааиуа, џьаԥҳаныла еиқәҳаршәоит аҷкәынцәа. Аиԥш зеиԥшу ауснагӡатә Очамчыра араион аҿы аԥхьаҟагьы иазгәаҭоуп. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳазҭалаз ашықәсазы Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла аусмҩаԥгатәқәа жәпакы азгәанаҭоит, уажәнатә ишьақәырӷәӷәоуп аусуратә план. Ашәҟәыҩҩцәа реидгыла анапхгара ари ашықәсазтәи рыгәҭакқәа рыцеиҩыршеит ҳкорреспондентцәа. Есышықәса еиԥш сынтәагьы ирацәоуп Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла иазгәанаҭо аусмҩаԥгатәқәа, астолгьежьқәа, асеминарқәа, алитературатә еицлабрақәа, аиубилеиқәа уҳәа акырӡа ибеиоуп ҳазҭалаз ашықәс. Ҵыԥх ашәҟәыҩҩцәа реидгыла 85 шықәса хыҵит. Абри арыцхә аҳаҭыр азы ашәҟәыҩҩцәа реидгыла ари ашықәс азы еиҿыркаарц ргәы иҭоуп афотоцәыргақәҵа. Аидгыла алахәылацәа аақәгәыӷуеит ари азҿлымҳара зыҭаху усмҩаԥгатәхоит ҳәа. Убасгьы ҳаҩсыз ашықәс азы нап аркын Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла асаит аиҿкаара. Уи аусгьы иаарласны ахыркәшарахь инеиуеит, уажәнатә иҟаҵоу маҷӡам. Абиблиографиа, афотосахьақәа, ашәҟәыҩҩцәа рҩымҭақәа уҳәа зегьы ишақәнаго еиԥш ҩ-бызшәак рыла ишьақәгылазаауеит. Ажәакала, асаит алитературатә ԥсҭазаара аныԥшуа иҟалоит. Иахьа, ишыжәдыруа, атехнологиа ҿыцқәа аналаҵәо аамҭа азыҳәан, сгәы иаанагоит, аԥсуа шәҟәыҩҩцәа рҩымҭақәа, Аԥсны ашәҟәыҩҩра аҭоурых инеизакны зегьы уахәаԥшуазар, електронтә версиала дасу изҭаху ихы иаирхәо иҟалоит. Ҳәарада, ари аҵара зҵо аԥхьаӡа иргыланы ахархәараҿы ажурналистцәагьы уахь иналаҵаны, ҳәарада, зегь рзы ихәарҭахап ҳәа ҳгәы иаанагоит. Иҳәатәуп сынтәа ишырацәоу ашәҟәыҩҩцәа риубилеиқәа. Амилаҭтә литература ашьаҭаркҩы Дырмит Гәлиа диижьҭеи ари ашықәс азы иҵуеит 145 шықәса. Уи иазкны аусмҩаԥгатәқәа рацәаны иазгәаҭоуп. Анаҩс апоет Иуа Коӷониа диижьҭеи 115 шықәса аҵра азгәарҭараны иҟоуп. Ашәҟәыҩҩцәа реидгыла аицлабрақәа ҩба реиҿкаара азгәанаҭоит. Дырмит Гәлиеи Иуа Коӷониеи рыхьӡқәа зху алитературатә премиақәа ранашьахоит апериодикатә кьыԥхь аҿы иреиӷьу асахьаркыратә жәабжь анызҵази апоезиаҿы аицлабра аан зхы бзиан иаазырԥшызи. Урҭ рылҵшәақәа ихшьаалахоит ашықәс анҵәамҭазы. Есышықәса аиубилеиқәа рацәоуп, иҟоуп, Таиф Аџьба 80 шықәса ихыҵуеит сынтәа. Иара убас Нели Ҭарԥҳа 85 шықәса. Иара усгьы иҟоуп егьырҭ ашәҟәыҩҩцәа, аха урҭ, нас, есхәышықәса, нас, иазгәаҳҭақәо роуп, аха ас есжәашықәса иазгәаҳҭо аиубилеитә рыцхәқәа рахьынтә абарҭ роуп иҟоу. Урҭ ирызкынгьы ҳара еиуеиԥшым алитературатә еиԥыларақәа еиҿаҳкааран ҳауп, егьырҭ акультуратә хәышҭаарақәа иҟоу Аҟәа дареи ҳареи ҳаилахәны усгьы еизыӡбақәан иҳамоу ыҟоуп. 2011 шықәса раахыс Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла аԥшьгарала ҳтәылаҿы иазгәарҭоит апоезиа адунеизегьтәи амш. Иара мҩаԥыргахьеит абжьаратәи, иара убас иреиҳаӡоуи аҵараиурҭақәеи аҳәынҭқарратә филармониеи рҿы. Сынтәа арҭ аусмҩаԥгатәқәа ҭыԥ ҿыц рзалххоит. Убасгьы есышықәса еиԥш сынтәагьы ашәҟәыҩҩцәа аҿарацәа асеминарқәа рзеиҿыркаауеит Аԥсны араионқәа зегьы рҿы. Алитературатә хәылԥазқәа ракәзар, ибжьамыжькәа имҩаԥыргалоит. Ажәакала, алитература абзиабаҩцәа ирзыԥшу рацәоуп ари ашықәс азы. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа ашәшьы хылоит, ашьыбжьышьҭахьынӡа ақәа леиуеит. Уахынла 0,5, ҽынла 4, 10 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 11 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.